Bojo buset, sepi amat nih rumah. Ini si Aisyah sama si Putri pada kemana sih? Molor we gawenya. Ini lagi si Cemong. Hari gini mau nongol-nongol juga gue tungguin. Ngomongnya pengen begawe dia. Ah, Cemong, mong. Begawe hari ini belum datang. Malu sah, rumahnya merenggong begitu kayak toko mau pindah. Pasar bang mau belanja. Aduh itu loh. Orang. Lah orang sih mau ke pasar loh. Lah mau minta sama abang. Lah emang kemarinnya gua kasih buras. Udah habis. Lu bisanya habis-habis duit doang sah. Nyari mau ke becus loh. Lah buat apa ada abang? Iya abang duit banyak. Ya iya sih begitunya mah. Tapi kan sekarang nggak ada duit recehan, nggak ada duit cash. Ya, pokoknya mau ada duit apa kayak Aima yang penting Aima minta duit buat belanja nih. Di rumah tuh kepala kosong bang, belanja udah habis semua. Iya. Iya. Lu udah begini meneh. Lu pakai ini meneh. Ngambil jangan banyak lo. Kasih. Kalau nggak duit begitu, lu cengar-cengar lo. Kasih ya, Bang. Kesurupan. Ya udah. Pamit ya, Bang. Yuk. Assalamualaikum. Salam. Hati-hati lo. Ya. Buset, ngamen dari pagi baru dapet 3.000. Ah, bencong bang. Ngamen mana lagi ya? Ah, udah amat ah. Masuk aku bang. Apa? Ini aku mana? Lah ke pasar tadi. Lah, tadi katanya mau ngajak Putri, malah pergi duluan. Gimana sih nih, Nyak? Nah begitu tuh nyalut tuh. Kalau udah gua kasih duit. Tapi duit mah enggak sih, baru kasih ATM. Oh yaudah Be, Putri mau nyusul ya? Bilangin jangan banyak ngambilnya. Iya Be, Secukupnya aja. Putri nyusul ya. Iya. Assalamualaikum. Salam. Hati-hati nih. Iya Be. Loh, ditinggalin dewe kan nih gua. Ya, ya. Mana sih ya? Tadi katanya ke pasar mau ngajak Putri, malah ninggalin. Nanya pikir kata Putri udah nungguin di depan rumahnya, kayak buru-buru deh udah jalan. Mumpung babe lu lagi baik hati nih, dia ngasih ATM. Gesek biar banyak ya. Yuk, ntar Putri ngegesek ya, Nyak. Udah yuk. Yuk. Gua kemana ini 2.000? Ini 3.000, 3.000 lagi. Ah, gila, jatuh apa? Udah amat ah. Bagus tai kan lu. Ngapa lu? Sopan jadi pengamen mah. Mending kalau kita lu bagus, males kayak gitu. Ya, bang, maaf bang. Hilap, ya, hilap, hilap. Hilap, hilap. Pergi dari sini lu. Ayo pergi. Tolong. Ayo, men, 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 men. Woi, men, men. Bagi men, buat tambah lagi. Gua segini-gininya. Oh, terima lo. Tai banget lo. Buat tambah ngopi nih. Tua-tua jago kali, menang gimbal dong lo. Selamat siang, Bu. Ibu emak, I love you so much. Bobo hari tetap semangat. Makasih, Bu. Aduh. Lumayan 2.000. Gimana gue tai kali. Duit 1.000 masih juga diembat. 2.000 gue jatuh lagi. Ih. Aduh. Mana lagi gue ya? Motor bocah itu. Woi, kawan. Woi. Derangkas gua kesasar. Ya. Ngapain lu? Jasa usaha. Usaha mulu. Ada api ora? Ora, Bu. Gua ikut ya. Lu nemu di mana ini bocah? Set, balik lagi nih bocah. Ini jalan tadi lagi mau gue bocah nih. Mau tahu? Mana gue emang bleng, buset. Kayak gini baru kelihatan. Orang kata usaha, gue ikutin lu beng melalololololok bae tuh. Terus ada hasil lah tuh. Ya alhamdulillah hasil mah. Itu tuh beli rokok bleng. Lah emang mata lu buta, Mon. Lu lihat apa tuh kotak umum gua kosong. Ah, gaya mah rantau lu, perangkas. Berhasil mah ora. Buang gitar. Udah tuh, pati PT beli rokok nih. Nih, gua ada 2.000 nih. Ayo, gua tambahin juga nih. Kayaknya gua ada dah. Nih. Yaudah, siapa nih yang jalan? Lu kan kagak nambahin, Mon. Buat diri lu berguna. Lu yang jalan sono, biar orang jadi beban tongkrongan. Ya, ngomong-ngomong motor kapan nyampenya? Bohong mulu, Babe mah katanya besok nyampe. Sabar, Neng. Babe juga udah cerita sama Nya. Kata Babe nungguin ada yang bayar utang, Babe lagi nagih dulu. Kan capeknya ke pasar jalan mulu tiap hari. Pok, pulang belanja. Iya ini, Pok, dikasih uang belanja sampai 2 juta. Jadi kita bingung, beli ini, beli itu, beli ini, beli itu. Ya Allah, Pok, 2 juta banyak apa bayar? Apa bayar saya beli? Hari baik, sebelum duitnya masih ada mah hari baik saya mah belanja terus baik. Enak ya, Pok ya, sehari 2 juta ya. Alhamdulillah, makanya jadi orang kaya. Amin, mudah-mudahan seperti itu ya, Pok ya. Kamu ngomong ini, Mbak ya. Oh, ya udah. Saya permisi, udah siang masak. Iya, balik. Orang kaya sih, sombong banget. Gue sebenernya punya nah duit mana? Ada kali bangsa 70.000 tadi. Terus mana? Ya gue dipalak di apa tadi sama orang. Malah jelek banget lagi. Lah bujuk buset berani amat ya. Samperin yuk, hubungin. Jangan-jangan gigit ya mah, jangan. Ya buset serem amat. Iyalah, cuma dapat 3 lagi rokoknya. Nah, udah sini gue yang ngatur. Wush, jangan galak-galak ngatur kalau patungan 1.000 doang mah. Ya, begini nih, mau bang apa nih? Rokok juga berebutan. Nih, ini kan 3 batang nih. Kan gue patungan 2.000. Gue sebatang nih. Lu 2.000 kan, Com? Iya. Nih, lu sebatang. Nah, lu 1.000 kan, Bleng? Ini gua ya. Nah, ini lu tuh join sama Mr. Ramon, pas jalan dia. Tai kali. Gue yang jalan dikasih joinan sama dia. Emang lu ngerasa nambahin, Mon? Ya seenggaknya kita kan ini, nak, nih. Tuh, apa ini? Naga, jalan. Ya modal tenaga orang duit emang dapet tuh rokok. Bersyukur orang momon. Nah, iyalah, orang punya duit pengen ngerokok. Yaudah Mon, kita ke rumah Sabe udah sebatang berdua ya. Ya udah Bleng, orang apa? Emang udah, teman gua lah. Nih, begitu Bea, gue mau balik rumah mandi ah, buset 3 hari gue belum mandi nih. Balik. Iyalah, itu rokok tuh, mari. Iyalah, rokok sebatang bekal gue berak, Mon. Katanya lu joinan bener. Nah, udah lu join sama si Oncom. Woi, itu rokok. Buset, enak banget dah. Tidur gua angguran. Bar balik sono lah. Woi, Apa? Tom, balik sono lah. Iya, Bin gua tuh blok bener. Cokor udah kapan juga. Ancam. Balik, buset gua. Balik sono lah. Bandel gua. Ngambek masih rokok. Balik lagi ya, balik Tom. Ngambek bro. Balik lagi ya. Lu ngambek bro. Tolong.